Gall graddio deimlo fel peth brawychus. Dyma bopeth sydd angen i chi wybod i baratoi ar ei gyfer. Yn union fel mynychu sioe, byddwch yn derbyn tocyn myfyrwyr gyda rhif eich sydd. Byddwch hefyd yn derbyn 2 docyn cychwynnol gyda rhifau sydd eich gwestai arnynt. Hefyd, fe gewch ddolen yn egluro sut i gael mwy. Caiff hwn ei anfon at eich cyfeiriad e-bost wythnos cyn y seremoni. Wrth gyrraedd y lleoliad, byddwch yn cael eich arwain i gasglu eich cerdyn llwyfan a eich gwisg. Mae eich cerdyn llwyfan yn bwysig, felly gwiriwch fod y wybodaeth ar y cerdyn yn gywir. Bydd y cyhoeddwr yn ei ddefnyddio i ddarllen eich enw, felly os nad ydych eisiau i ran o'ch enw gael ei ddarllen, gallwch ei groesi allan. Dyma'r unig beth sydd angen i chi ei gymryd ar y llwyfan. Gadewch unrhyw eiddo ar eich sydd, gan y byddwch yn dychwelyd i'r union sydd yn ddiweddarach. Ar ôl casglu eich gwisg a'r cerdyn llwyfan, bydd y trefnwyr yn eich cyfeirio i ble byddwch yn eistedd. Peidiwch â symud i sydd arall, neu byddwch chi yn y lle anghywir. Ar ôl gwylio fideo, bydd y goleuadau'n dod ymlaen, a byddwch yn sefyll wrth i'r orymdaeth academaidd gerdded i mewn. Bydd y seremoni'n cael ei hagor yn ffurfiol a gofynnir i chi eistedd i lawr. Pan daw eich tro chi i raddio, bydd trefnwyr yr auditoriwm yn dweud wrth eich pryd i godi a ble i fynd. Wrth i chi gyrraedd yr ochr, bydd trefnwyr y llwyfan yn gofyn am eich enw ac yn gwirio'ch cerdyn llwyfan. Yna, byddwch yn rhoi eich cerdyn llwyfan i drefnwr arall cyn eich tro i groesi'r llwyfan. Yna, bydd y trefnwr hwn yn trosglwyddo eich cerdyn i'r cyhoeddwr. Unwaith bydd eich enw wedi gyhoeddi, dechreuwch gerdded ar hyd y llwyfan. Wrth i chi ddechrau cerdded, bydd angen i chi dynnu eich cap i'r is-ganghellor. Mae'r symudiad hwn yn gofyn i chi ddal brig eich cap ac ymgrymu'ch pen i lawr. Gan barhau a'ch taith ar hyd y llwyfan, pan byddwch yn cwrdd ar is-ganghellor yn y canol, bydd angen i chi ymgrymu. I wneud hyn, rhowch law ar draws eich brest a phlygwch ymlaen. Ar ôl ymgrymu, parhewch i gerdded oddi ar ochr y llwyfan. Gwnewch yn siŵr eich bod wedi croesi'r is-ganghellor cyn chwifio i'ch gwesteion. Bydd aelod o staff yn cwrdd â chi wrth ochr y llwyfan ac yn eich tywys yn ôl i'ch sydd. Pan fydd pob myfyrwyr wedi croesi'r llwyfan, bydd dion yr ysgol yn gofyn i chi sefyll. Bydd yr is-ganghellor yn eich derbyn i'ch gwobr. Bydd llawer o gymeradwyo ac yna gallwch eistedd eto. Unwaith y bydd pawb wedi graddio, gofynnir i chi sefyll eto wrth i'r orymdaeth academaidd adael. A dyna ni. Y pethau allweddol i'w cofio. Peidiwch â rhuthro i groesi'r llwyfan. Cofiwch dynnu eich cap a phlygu. Dewch a'ch cerdyn llwyfan yn unig ar y llwyfan, a mwynhewch.